Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel hmin in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Baibal bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 19 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Sodom mi pawl an sual zia kan siar ding. Zanlam ni tla zawng ah vancungmi pahnih Sodom khua an thlen tikah Lot cu minung an ton awk ṭheunak khuasuah ah a rak to. Lot in vancungmi pahnih a hmuh tikah hmuak dingin a va feh. Leilung dai in a kun ih, "Ka bawipa le uh, in zaangfah asile ka inn ah ra riak hram uh. Ka inn ah ra riak uhla nan ke tla ra kholh uh. Thaizing ah zingpit tein nan feh sal leh ding," tiah a ti. Annih in, "A si thei lo ding, tuizan cu hi khuapi ih kawtthler ah kan riak ding," tiah an ti. Asinain Lot in a inn ih riak ding cun a lem rero ih netabik ah a inn ih riak ding cun an lung a kim sal. Cule Lot cun thilnu tel lo sang a tuah ih zanriah thaw zet a dar ih an ei. Cuih zan cu a mikhual pawl an ih hlanah Sodom khuasung mi in Lot ih inn cu an kulh ṭheh. Upa nauhak ti loin an zate in an tel ṭheh. Lot cu an vun ko ih, "Na hnenih tuizan a ra riakmi na mikhual pawl khui ah an si? Rak suah hnik, kan sualpi pei," tiah an au. Lot cu sangka in a va suak ih a khar sal hnuah, "Rual le uh, cuvek thil ṭha lo cu a tuah tum hram hlah uh, tiah ka lo dil. Zoh uh, hinah fanu himte pahnih ka nei, ka rak suahpi pei ih nan duh bangtuk in tuah uh. Asinain himi pawl par ahcun zianghman tuah hram hlah uh, ziangahtile ka mikhual an si ih ka inn ah an thleng zo a si," tiah a ti. Asinain annih in, "Nang ramdang mi tak ko, in kian sawn. Cucu tuah uh, khakha tuah uh, tiah ziangtinso nang in in ti thei? Ṭhawn sawn aw, culole nangmah riangri kan lo tuahmawh ngah sawn ding," an ti ih Lot cu an tul ih a sangka cu a boh an tum. Cutikah a mikhualte pahnih cun Lot cu sangka cun an hei dawh ih innsung ih an hnuh luh hnuah sangka cu an khar. Cuih hnuah sangka leng ih a ummi mipi pawl cu nauta bik in upa bik tiang an mit an cawtter thluh ih sangka an hmu thei nawn lo. Lot cu Sodom khua in a suak. Cun a mikhual pahnih in Lot hnenah, "Sungte dang na nei lai maw? Na fapa pawl, na fanu pawl le na fanu ih pasal pawl ko thluh awla zamrang tein hi khua in suak uh. Ziangahtile hi khua hi kan siatsuah thluh ding a si. Bawipa in hi khuasung mi sualnak le borhhlawhnak a thei fiang zo ih Sodom khua hi siatsuah dingah in thlah a si," tiah an sim. Cutikah Lot cu zamrang tein a feh ih a fanu pawl ih pasal dingmi tlangval pawl hnenah, "Zamrang tein hi hmun in suak uh, ziangahtile Bawipa in hi khuapi cu a siatsuah ding a si," tiah a sim hai. Asinain annih cun capo men ah an ruat. Zingpit khuafing a cah in vancungmi cun Lot hnenah, "Zamrang aw, na nupi le na fanu pahnih hruai awla suakzang aw, hi khua hi siat thluh a si ih a hloral tikah nan tel ve pang dah pei," tiah an ti. Sikhalsehla Lot cu a ṭhukṭhum deuh. Cutikah Bawipa in a zaangfah thotho ih Lot le a nupi le a fanu pahnih cu vancungmi in an kut in an hruai ih khuapawn ah an fehpi. Khuapawn an thlen tikah vancungmi pakhat in, "Nan nunsuahnak dingah tlan uh, nan dunglam hoikir hlah uhla, hmunrawn ah hin tangphah hlah uh, tlangpar ah tlan uhla, nan thi lo ding," tiah a ti. Asinain Lot in, "Bawipa, cuticun si hram hlah seh. I zaangfah ih ka nunnak cu i zuah zo, tlangpar cu ka thleng thei hrimhrim lo ding. A hla zet lai ih khitawk ka thlen hlanah siatsuahnak in i man thotho ding. Bawipa, khi khua fate khi na hmu ko, khi khua fate cu a naite paam ih ka thleng man ko ding. Ka luatnak dingah khi khua ah ka feh ko pei," tiah a dil. Cutikah vancungmi in, "Na dil vekin ka lo lungkimpi a si. Khi khua cu ka siatsuah lo ding. Zamrang in tlanzang aw, khi khua na thlen hlan cu zianghman ka tuah lo ding," tiah a ti. A cuih khua cu khua fate tiah Lot in a ti ruangah Zoar tiah an run ko ta. Sodom le Gomorrah siatsuahnak. Ni a hung suak ih Lot cu Zoar khua a va thlen tikah Bawipa in Sodom le Gomorrah khua parah kaat mei alh van in a surter. Cuticun khuapi pawl le nelrawn pawl, khuasung ih a ummi minung hmuahhmuah le leiram par ih a khomi hmuahhmuah thawn Bawipa in a siatsuah thluh. Asinain Lot ih nupi cu dunglam a hoikir ruangah ciṭhuam ah a cang ta. A thaizing ah Abraham cu Pathian thawn an ton awknak hmun ah zamrang tein a feh. Sodom le Gomorrah khua le nelrawn tluan cu a vun zoh tikah cahmang meipi khu vekin meikhu a kai luai lo kha a hmu. Sikhalsehla Pathian in nelrawn ih khuapi pawl a siatsuah tikah Abraham cu a hngilh lo ih Lot cu him tein a luatter. Moab mi le Ammon mi suahkehnak. Lot cu Zoar khua ih um a ṭih ruangah a fanu pahnih thawn tlangpar ah an cer ih lungpuk sungah an um. Cutikah a upa deuh nu in a naunu hnenah, "Ka pa hi a tar vivo thlang a si. Fate kan neih theinak dingah a daan keel ih in ra ṭhitu ding leilung parah mipa an um fawn lo. Curuangah ra hnik, ka pa thawn pawl aw in fate tla kan neih theinak dingah sabitti ri ko in kan tul hnik pei," tiah a ti. A cuih zan cu an pa cu sabitti an pe ih a upa deuh nu le a pa cu an pawl aw. Asinain sabitti a rit tuk ruangah a pa cun an pawl awk cu a thei lo. A thaisun ah a naunu hnenah, "Mizan ah ka pa thawn kan pawl aw. Tuizan khal sabitti kan pe lala pei ih nangmah thawn nan pawl aw pei. Cuticun kan pahnih in kan pa ih fa kan nei ding," tiah a ti. Curuangah a cuih zan khal an pa cu sabitti an pe ih a ri lala ih a fanu nauta thawn an pawl aw. A hmaisa vekin an pa cu sabitti a rit tuk ruangah a fanu nauta thawn an pawl awk cu a thei thotho lo. Cutiin Lot ih fanu pahnih cu an pa ih fa an von veve. A fanu upa sawn in fapa a nei ih a hmin ah Moab tiah a fanu in a sak. Cuih fapa cu tuisan Moab mi pawl cithlahtu a si. A fanu nauta khal in fapa a nei ve ih Ben-ammi tiah a fanu cun hmin a sak. Ben-ammi cu tuisan Ammon mi pawl cithlahtu a si. A thu a siartu, a ngaitu kan zate parah Bawipa in a thar in thlawh in suah hram seh. Amen.